Neuze pezh, pezh fellout a ra deoc'h gouzout hag eo bet graet mat al labour netaat, ma komprenan mat. Gant ar strollad lennegezh. Gwir eo ez eus liammoù start etre netaat hag skrivañ. Pa ne vez ken kaout un dra bennak war zo torn evel-just. Bon, evel-just goude e pellañ un tammig an traoù, daoust ma vez ret netaat ar skridoù memes tra, gav din. Skubañ un tammig quoi, skubañ. Ba, a-wechoù 'vez ret poultrenn zo a-wechoù hag eo ret lemel se quoi. Setu un tammig un dra a-bouez evidon evit al lennegezh. Hein. Ya, ha paperer a-walc'h zo bet er prevezioù e-kichen ar staj lennegezh yaouankiz peogwir ankenius memes tra skrivañ mod-se. Ya, te peus aon e vefe bet an dud o torchañ o re re alies. Ya, gant Me 'm eus gwelet un dra disheñvel memes tra, kar 'vez just pep digouezh amañ e Kerbe a zo a-bouez evit deskiñ. Setu soñjet 'm eus 'moa ket kredet kaozeal da se a-raok ganeoc'h-c'hwi, met me 'gav din 'vefe bet gellet penaos skrivañ traoù berr a-walc'h, ma soñj, marteze hiroc'h, an dra-se zo diouzh ar pezh a c'hoarvez, war ar paper. Ya, met ret e kaout kreionoù a-zere. Arabat eo dislivañ dreist-holl, 'vel just. An dra-se zo kudennoù teknik a c'hellomp gwelet goude.